Кун пекки тӗнчере те урӑх ҫук. Шупашкарта пӑтӑрмах сиксе тухнӑ вырӑнта усӑ курмалли ятарлӑ комплекс хатӗрленӗ. Вӑл ҫынсене ҫутӑпа, ӑшӑпа тата шывпа тивӗҫтерме май парать. Ятарлӑ тытӑма вӑйӑмлӑ агрегатсен заводӗнче пуҫтарнӑ. Унӑн майӗсемпе республика Пуҫлӑхне паллаштарчӗҫ. Ҫак хатӗр харӑсах темиҫе ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшать. Ҫутӑпа, вӗри е сивӗ шывпа тивӗҫтермелле, ятарлӑ комплекса кирлӗ вырӑна ҫитерсе виҫӗ сехетре пуҫтараяҫҫӗ специалистсем. Вӑл пин те ҫиччӗр кубометрлӑ пӳлӗме хӗлле ӑшӑтма, ҫулла уҫӑлтарма пултарать. Хатӗре тата та аталантарас тӗллевлӗ. Малашне ӑна шыв тасатмалла тӑвасшӑн. Тӗслӗхрен, кӳлӗри шыва пӗр шикленмесӗр ӗҫмелле пултӑр. Комплекспа Раҫҫейӗн ҫӗнӗ регионӗсене те тивӗҫтерме пулӗ, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев. Ҫав шутра тӗрлӗ енлӗ ҫут ҫанталӑк кӑлтӑкӗсем те пулнӑ май, ман шутпа, ҫакӑн пек технологипе хатӗрленӗ комплекссем питӗ кирлӗ пулаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне, паллах ӗнтӗ, ку тӗрлӗ калӑпӑр ҫурҫӗр енче ҫар валли те кирлӗ япала пултарать. Тӗрӗссипе каласан, ӑшӑпа, шывпа тивӗҫтерекен хатӗрсем унччен те пулнӑ. Анчах та кашни уйрӑмшар ӗҫ тӑваканнисем кӑна. Ҫак ырлӑхсене пӗр тытӑмра пӗрлештерме Шупашкарти вӑйӑмлӑ агрегатсен заводӗнче вунтӑваттӑмӗш ҫултах хӑтланнӑ. Патент та илнӗ. Анчах та ҫӗнӗлӗхпе кӑсӑкланакан сахал пулнипе шухӑша пӑрахӑҫланӑ. Паян вара унӑн пӗлтерӗшӗ куҫкӗрет. Хальлӗхе комплекса пуҫтарма чикӗ леш енчен кӳрсе килнӗ хатӗрсемсӗр май ҫук. Чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикинче тунӑ предприятин продукцийӗпе ытларах ылмаштарасшӑн. Ку ӗнтӗ электротехника чӑн малтанах, мӗншӗн тесен кунта импортра тунӑ пайсем тӑраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата унӑн тухӑҫлӑхне те тӗрлӗ енлӗ тӑвасшӑн. Ку калӑпӑр 100 киловатт таранччен, анчах та калӑпӑр пӗчӗк уйри калӑпӑр условисенче палаткӑсем валли тен 15-20 киловатт кӑна кирлӗ. Ҫак тӗллеве ҫитес ҫур ҫулта пурнӑҫласшӑн. Сӑмах май, ку Чӑваш Енри машин тӑвакансен пӗрлешӗвӗн пӗрремӗш проекчӗ. Ҫӗнӗ тытӑм пӗлтӗр йӗркеленнӗ. Хатӗре Раҫҫей шайӗнче пысӑк хак парасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Андрей Шоклев.